Jest to wymierające rzemiosło faktycznie na Kaszubach, tylko znane w Polsce. No i ucieszyliśmy się, że aż 13 osób zgłosiło się na te warsztaty. I co było dla mnie niespodzianką, nie tylko mężczyźni, którzy kiedyś dawniej zajmowali się tradycyjną obróbką rogu, ale też kobiety. Do tej pory, jak się spotykało rogarza i gdzieś tam w internecie się oglądało, jak się robi rogi, to do końca człowiek nie był w stanie oszacować i bałby się nawet podjąć jakąś tam, bo z internetu to słabo. Tutaj namacalnie, że mistrz pokazuje, myślę, że to jest strzał bardzo w dziesiątkę. Mam nadzieję, że po tych warsztatach, które trwały od właściwie pół roku, te osoby, które brały udział, będą dalej kontynuować to rzemiosło rogarskie i będą już samodzielnie w domu wykonywać te przedmioty z krowiego rogu i będą się pojawiać na jarmarkach. Bo w tej chwili na jarmarkach pojawia się tam kilka osób, które się tym od lat już zajmują. Do tej pory 5 czy 6 rogowników robiło w tym materiale, a teraz już mamy 13 nowych osób, 13 właściwie, bo to kobiety, no to już znacznie więcej. Na pewno ciekawość sprawiła to, że żeby zobaczyć, jak faktycznie można zrobić z takiego prawdziwego rogu tabakierkę. No jest to coś pięknego, że można faktycznie samemu coś takiego wykonać. Myślałam, że to trzeba być naprawdę jakimś bardzo wielkim specjalistą, chociaż nie ukrywam, że trzeba mieć doświadczenie, żeby to dobrze robić. A no, my tutaj mieliśmy okazję troszeczkę, chociaż początki tego wszystkiego poznać. Warsztaty jak najbardziej spełniają nasze oczekiwania, bo to, że na jarmarkach się jeździło i widziało się, że jest róg, ale zawsze człowiek był ciekawy, jak go wyginać, jak ukształtować. Tutaj przy pomocy mistrza Jana Dzierżonia, który nam tutaj pokazuje, tak jakby udostępnia swoje wieloletnie zaangażowania i pomysły. Przyszedłem z wiedzą, no coś tam wiedziałem mniej więcej, gdzieś tam szukałem w internecie, bo właśnie najbardziej tabakiery mnie interesowały. Jedną kupiłem sobie właśnie od Jana, żeby samemu od czasu do czasu zażywać, ale też i gości jakiś częstować. I takie miałem oczekiwania, żeby dowiedzieć się w ogóle jak to powstaje. No i dowiedziałem się skąd się bierze tabaka tak naprawdę, szczegółowo, jak ją się miele, jak ją zażywać, jakie dodatki dodawać, żeby to miało fajny aromat. To było bardzo ciekawe. Później sama też obróbka rogów. Dowiedziałem się, że nie tylko tabakiery są tam w takich i takich określonych wielkościach czy kształtach, ale że tak naprawdę to jest wyłącznie, jedynym ograniczeniem jest fantazja. Doma nie miałem tabakiery. Ja tak, ale tam widzę, jak rozmaiti mają i to mnie ciekawiło, skąd ktoś to sobie bierze, jak ta zatyczka zrobić, skąd ścięłyś to je, jak to wsypać. Ja sam kiedyś, jak to tu wsypać, te małe dziury. No jakoś to. Teraz ja wiem, że to są tu odmikę, se fajnie nasypuje, elegancko. Najlepiej słójska tabaka, ta najlepiej szmakę. I tak to było koło mnie domu. Nauczyli się wielu rzeczy, przede wszystkim jak obrabiać ten róg, żeby go nie zniszczyć, bo nie jest to taki materiał powszechny. Dzisiaj dostępność do krowiego rogu jest troszeczkę ograniczona, bo mamy coraz mniej rzeźni, które mogłyby nam dostarczać ten róg do obróbki.
No i jak mamy już ten róg, to trzeba nad nim popracować. I tutaj pierwsza nauka, a robimy, jak to się mówi po kaszubsku, płemale. Badamy ten róg najpierw, patrzymy, czy on się nadaje, do czego się nadaje, no i go obrabiamy i robimy różne przedmioty. Pierwszą taką rzeczą, którą zrobiłem na początek, żeby się nie zniechęcać, na początek to taki wisiorek, taki z rogu, bo rzecz bardzo dosyć łatwa. Kolejną rzeczą, którą wykonałem, był taki róg zakrzywiony. Może nie aż tak jakoś spektakularnie, ale wiadomo, jak się samemu zrobi coś, to do tego człowiek się bardzo cieszy. Najbardziej zależało mi na takiej ozdobie dosyć męskiej, a la krawat, że można to sobie zaciągać na rzemyku. I to była też jedna z pierwszych rzeczy, które wykonałem, bo bardzo chciałem takie coś mieć. Zaginanie to jest właśnie taki trudny temat, ale tutaj właśnie nauczyliśmy się, jak zaginać i jest to taki temat trudniejszy. A to już jest prostszy temat. To było tak jakby na samym początku, żebyśmy wiedzieli, jak spłaszczyć i jak tam przykleić denko i górę. Także to są takie dwie podstawowe rzeczy tabakierki. Wydaje mi się, że jak na pierwszy raz mi się podobają. Najważniejszą rzeczą oczywiście jest praktyka, czyli jak sobie przygotować dany materiał do pracy, żeby z niego było można cokolwiek stworzyć. Trzeba oczywiście popatrzeć, czy dany ten róg, który trzymamy w ręku, czy on będzie się nadawał do rzeczy, którą my chcemy z niego wykonać, czyli czy to będzie tabakierka, czy to będzie rożek, czy to będzie jakaś ozdoba właśnie z tego rogu, więc ja myślę, że pozwoliło nam to pojąć to wszystko, jak patrzeć na ten surowy róg, żeby można było z niego wykonać jakąś fajną rzecz. Ten pierwszy etap mieliśmy już za sobą, czyli zapoznanie się z tym rogiem, no to już była nauka robienia tabakierek, takich pudełeczek. No i pudełka każdy sobie wykonał. No i przeszliśmy do wyższego etapu, to znaczy do różka. Różk, czyli tabakiera taka zakrzywiona, no, która wymaga jednak dużo wprawy i dużo czasu i dużo cierpliwości. No i każdy sobie taki różk, czyli zagięty w odpowiedni sposób róg wykonał dla siebie, czy też dla swojej rodziny. Wyroby, które udało nam się zrobić, nie ukrywam, że są przepiękne, więc myślę, że jakieś osiągnięcie jest i ta nauka na pewno nie poszła w las. Dzięki tym warsztatom dowiedziałem się właśnie, w jaki sposób obrabiać te rogi, jakie się nadają do czegoś tam, inne do czegoś innego. Taka ogromna taka różnorodność i bardzo szeroka wiedza na ten temat tutaj po tych warsztatach została wyniesiona. Nawet dowiedziałem się także więcej niż się spodziewałem, że się dowiem i z tego jestem bardzo zadowolony. Wcześniej patrzyło się na ten wyrób, no i tylko był to sam podziw, że to zostało wykonane, a nigdy wcześniej nie zastanawialiśmy się tak do końca, ile trzeba włożyć tej pracy, czasu, no i cierpliwości, żeby coś się udało, bo tu chwila jakiegoś zawahania, chce się coś zrobić na skróty, niestety. I ten wyrób się psuje i już nie jest taki, jak powinien być, więc ta cierpliwość, no i wiedza, to jest nieocenione. Ja mam nadzieję, właściwie mam tą pewność, że rogarskie rzemiosło na Kaszubach nie zaginie i to 13 osób, które wzięło udział w tych warsztatach, będzie to przekazywać dalej i oni będą pojawiać się na różnych jarmarkach, nie tylko kaszubskich, i będą pokazać, o, to jest z Krowiego Rogu, nie plastikowe. No i turyści, którzy naprawdę są bardzo zainteresowani tym rzemiosłem takim lokalnym, będą mieli większy wybór pamiątek z Kaszub, z Krowiego Rogu. Na koniec trzeba nasypać tabaki i zażywać.